Pas attendre le public. Et puis pour celles qui veulent papoter, et ben papoter après. Donc moi c'est Manel, je suis de l'équipe de Paris. J'arrive en Belgique pour la 3e fois. Première fois à 14 ans avec mes parents. 2e fois parce que j'ai été invitée par Malika Hamidi sur un événement qui a eu lieu en novembre, notamment auprès des autrices de tout à l'heure. Et 3e fois invitée par Sorority pour vous amener à découvrir mon art. Mon art, c'est le rap, le slam, enfin le rap, le chant et le slam, comme j'expliquais tout à l'heure. Je suis de la génération du rap conscient, un rap avec des paroles structurées, un rap qui m'a permis, lorsque je n'allais pas à l'école, d'avoir un vocabulaire. Et du coup, j'ai évolué sur cette scène-là. Et forcément, quand on est une femme, malheureusement, on n'est pas la bienvenue. Voilà. Donc, du coup, du rap, je me suis dit, attends, on va essayer de mettre un peu de chant. Peut-être que ça les détendra un peu. J'ai commencé à chanter. Mais du coup, on voulait un petit peu, orienter ce que je voulais dire et comment je voulais le dire. Donc là, je me suis dit, il y a un problème. Apparemment, écrire ses propres textes et les chanter, c'est deux... Enfin, quand on est personne, en tout cas, entre guillemets, c'est pas un bon assemblage. J'ai dit, c'est pas grave, je vais continuer quand même. Et j'ai donc découvert la scène slam. Donc, ma toute première scène slam, c'était Gare Saint-Lazare, auprès d'un jury d'exception. Il y avait donc Abdel Malik, Grand Corps Malade et une femme dont je ne me souviens plus, malheureusement. Mais en tout cas, ces deux hommes-là m'ont dit il faut continuer, il ne faut surtout pas lâcher, et il faut venir au Slam Alikoum. Donc j'ai commencé les Slam Alikoum de Grand Corps Malade à Saint-Denis, à la basilique de Saint-Denis. Et de là, j'ai commencé à présenter des spectacles allant de 1 demi-heure à 1h30, en faisant ça comme de la couture. Donc j'appelais les guitaristes, les pianistes, enfin tout ce que je trouvais sous la main, parce que j'avais pas de musique, pour pouvoir proposer des spectacles. Jusqu'à ce qu'un jour, comme beaucoup d'artistes, j'ai été fatiguée de devoir courir à droite, à gauche, fatiguée de ne pas avoir de crédibilité dans un monde très masculin, fatiguée de devoir, selon certains, me présenter d'une manière pour réussir. Et j'ai voulu arrêter. Et c'est ma maman, qui est donc ma première fan, qui m'a dit « Manel, tu ne vas pas arrêter, tu vas continuer ». Donc c'est là que cet humble recueil, Tumulte des mots, est né. Il est né également grâce à Dieu déjà, qui a voulu que je marque mon expérience, et à un homme qui s'appelle Khalid Mosaïd, qui était donc anciennement chanteur des Silences des mosquées, pour ceux qui ont connu. Et donc lui m'a dit voilà, je ne vais pas te laisser toute seule, on va construire quelque chose. Donc la présentation, comme je vous ai dit que je voulais faire, n'était pas celle-là, mais c'est pas grave, parce qu'au final j'ai écouté Souad tout à l'heure, Asna, Romy, Atika, Nawal. Et s'il y a bien une chose qui est sûre, c'est que ce qu'on disait avec Nawal tout à l'heure, parce que c'est ça qui est beau en fait, c'est les échanges qu'il y a, les moments volés, les instants de partage. Une chose est sûre, c'est que les instants de vie sont peut-être différents dans les détails, mais dans la profondeur de comment c'est vécu, c'est très ressemblant. Et donc, Tumulte des mots, c'est un peu ça. C'est mon histoire, mais c'est aussi celle d'autres histoires, d'autres parcours, d'autres regards. La rencontre, beaucoup, plus que le voyage, a été mon inspiration. C'est également l'histoire d'une petite fille. Donc il faudra savoir que je vais forcément voyager entre la lecture, parce que j'ai pas pu tout apprendre par cœur. Il y a 14 titres que je vous propose aujourd'hui. Donc la lecture, le chant, le rap et le slam. Donc, il était une fois l'histoire d'une petite fille qui écrit pour se sentir être dans un monde où l'adulte semble l'oublier. Mon premier morceau, accompagné, vous verrez par la suite, à la fin, parce que sinon, techniquement, ça va poser problème,
Je suis accompagnée d'une ancienne camarade de classe qui s'appelle Caroline Lee Germain. Son mari est d'ailleurs belge. Et elle habite Boston. Et donc on a travaillé 3 morceaux. Le premier et 2 autres que je vous présenterai tout à l'heure. Donc, étant jeune, comme je le disais, j'ai choisi le rap et la chanson pour exprimer mon incompréhension face à ce que l'on pensait de moi d'abord. Très souvent, j'ai eu droit à tais-toi. Les années ont passé et tumulte des mots est né. Comme on disait tout à l'heure, il me semble que c'était pluriversel. Mettre des mots sur la souffrance, la peine, mais les joies aussi. Est-ce que ça apporte comme guérison et comme remède à un être humain qui à un moment se dit je vais écrire, ça me fera du bien, et peu importe ce que ça donne, peu importe le résultat, ce qui compte, c'est que je le dégage. Donc, le premier texte, je le dédie, et je suis bien contente de voir des plus jeunes. Je le dédie à la jeunesse, parce que moi, plus jeune, c'était très difficile. Et au final, sans la jeunesse, et j'espère qu'elle vivra en chacun de nous jusqu'au dernier instant, parce que c'est ça qui fait l'émerveillement d'une vie. Sans la jeunesse, on n'est rien. Face au chaos, debout jeunesse, il y a de l'espoir tant que le jour se lève sur toi et que tu respires. Debout jeunesse, il y a dans ton antre, ton corps et ton esprit, les idées et les énergies qui font du bien. L'amour, le monde, l'humain ne sont pas morts. Ils somnolent tel la belle au bois dormant, attendant le baiser du réveil. Jeunesse, debout, on veut de toi une inculte, un animal en laisse, soumise et formatée. Tu es déçu, tu es détruite et tu erres dans la déconstruction de tes aînés. Jeunesse, debout, il y a de l'espoir tant que le jour se lève sur toi et que tu respires. Jeunesse, tes rêves et tes ambitions qui aspirent au changement sont réels et nécessaires. Ne crois pas ceux qui te disent tu es jeune, fougueuse et tu as le temps de grandir, non. L'avenir c'est toi, et beaucoup envient ton mental et ton émotivité, ne cherchant qu'à te canaliser pour t'enfermer. Debout ma belle, tu es capable de tout et ton innocence pure et douce manque à nos sociétés. Plus souvent on devrait t'écouter, appliquer ce que tu gardes en toi par peur de paraître folle et de toute raison dénudée. Je pleure l'héritage bousillé par l'ego mal placé d'enfants devenus grands à la quête de pouvoir, d'injustice et d'iniquité. Jeunesse, le temps dont on parle peu représente le bien le plus précieux. Là où l'histoire coule le sang d'humanité, là où liberté, égalité, fraternité ne sont plus que des feuilles mortes à balayer. Pourtant, au nom de ces femmes et ces hommes de paix, debout jeunesse, pour que perdure la liberté, debout jeunesse, pour que l'on continue de rêver, debout jeunesse. Il y a de l'espoir tant que le jour se lève sur toi et que tu respires. Debout jeunesse, il y a de l'espoir tant que le jour se lève sur toi et que tu respires. Debout, debout, tu es capable de tout. Ton savoir est lumière, cavale donc parmi les mystères. Comprends, apprends et viens nous éclairer. Il n'est pas un instant, un moment qui n'ait subi le mal des dépravés. Diabolique et inhumain, il ne représente en rien la beauté du monde qui nous a été prêté. Jeunesse, il est des messages clairs et harmonieux. Oublie ces interprétations d'hommes peu scrupuleux et qui ternissent la vérité. Face au chaos, debout jeunesse, il y a de l'espoir tant que le jour se lève sur toi et que tu respires. Debout jeunesse. Tu es lumière, ton savoir est lumière, cavale donc parmi les mystères. Comprends, apprends et viens nous éclairer. L'espoir se rêve. Debout jeunesse. Il y a de l'espoir tant que le jour se lève sur toi et que tu respires. Il y a de l'espoir tant que le jour se lève.
tant que le jour se lève, debout jeunesse, pour que l'on continue de rêver. Très tôt, donc, j'ai commencé. En fait, les cours de français ne m'intéressaient pas parce que la voix de la prof de français était monotone et linéaire. Et moi, j'avais besoin de rythme. C'était. Voilà. Donc, du coup, je faisais quelque chose de pas très bien. J'allais pas à l'école au début. Au début, je précise. Et donc, mes maîtres d'école, c'était le rap de ma génération, IAM, Arsenic, le Wu-Tang, parce qu'il y avait du rap américain qui était très bon. Mais il y avait aussi, bien entendu, les Aznavour, les Jacques Brel, les Keltoum. Enfin, tout un terroir de musique, qui soit français ou international, qui m'a permis, en fait, de boire autant le vocabulaire dont j'avais besoin que les images, les interprétations, les significations. Et très vite, j'ai eu une vision du monde qui n'était pas forcément très cool, parce qu'il se passait déjà beaucoup de choses. Des moments de vie où je contemplais, et à un moment, très vite dans l'écriture, j'ai eu envie d'arrêter d'écrire. Parce que c'était tellement lourd que je me disais, mais quoi écrire de plus, en fait, qui a déjà été dit. Et j'ai eu le syndrome de la page blanche. Je me suis retrouvée face à cette page et là, j'arrivais pas. Et j'avais un spectacle à fournir et j'étais pressée parce qu'il fallait que je sorte quelque chose. Du coup, comme j'arrivais pas, tout simplement, j'ai écrit sur mon papier les 2 mots « j'écris plus ». Et là, c'est sorti en ingé. J'écris plus, je sais plus ce que c'est, parce qu'envie de tout dire et de ne rien dire, parce que trop de larmes contenues coulent en retenue continuelle, perpétuel retour à soi lorsque le coup se fait basse et blesse sans crier gare. Je crie, un monde qui veut se voir sans cesse, mais n'a la faiblesse que de décevoir. Imaginez, à vous de voir, moi j'écris plus. Ici et là, une sorte de je ne sais quoi, des choses qui ne s'expliquent pas. Ici, là-bas, dans les pays qu'on oublie, des peuples réunis, espoir, sourire sur leur visage, sonne en harmonie le message pour les jours grisonnants, résonnant faux, puisqu'ici et là, tu n'écoutes pas, tu ne vois que tes mots et n'avancent pas. La plainte est au faible, le courage au plus fort et plus encore lorsqu'on change de décor. Là où la survie ne tient plus de l'effort, là où les corps s'entassent fuyant la lumière, là où la peur menace, là où les derniers prient et pleurent leurs dernières heures, moi, j'écris plus. Parce que mesdames les condamnées est perdue de vue, mesdames les condamnées est mise à nu, celle qu'on m'arrose de voix enfermée, celle qu'on suppose soumise et cervelée, celle qui se battent pour leurs idées, ces femmes, ces filles, ces mères, celles dont la vie amère. Hommage à maman, je t'ai si souvent blessée, j'ai la faute lourde et mon tympan sonne sourd. Écoute, moi j'écris plus, à trop vouloir compter le monde, je me suis oubliée, j'ai même oublié de rêver. Quoi dire de plus que tout ce qui a déjà été dit? Quand les réverbères sont éteints et que la vie s'endort, j'ai les yeux ouverts, toujours et encore immaculés, et je tourne des pages, mais l'histoire se répète, pire qu'autrefois.
sous nos pas. Dégâts entre ma crânien où l'homme ne fait rien que se voiler la face et avance seul, par peur qu'on ne le dépasse. Plus d'écrits si le message était passé, ni résistance, ni révolte, ni imposture désinvolte, et des cris par milliers, place de la République, des cris par milliers, combats patriotiques, fraternels, où la colère crie l'état d'une revendication charnelle, où la colère crie en masse pour des causes que l'on passe, parce que le tableau se fait gris, parce qu'on oublie de peindre l'oubli. Moi j'écris plus, parce qu'on oublie de peindre l'oubli. J'écris plus, j'écris plus. Quand on a un trop-plein, tout à l'heure, on a parlé de solitude, et Nawal a chanté donc à un moment du texte de Souad, enfin du livre de Souad. Et quand on a un trop-plein, on se rapproche du divin. En tout cas, on essaye. Pour ceux, en tout cas, à qui ça parle, et sinon c'est toute spiritualité, n'est-ce pas, confondue, ce qui nous anime et ce qui nous permet de nous élever. Et donc, on se laisse aller à la plénitude. La solitude a du bon pour la méditation. 12 ans où j'ai vécu seule. Pour beaucoup, c'est une épreuve, on se dit, mais être seul au quotidien, seul. Alors c'est dur. Et puis des fois, ça fait du bien. Le silence lance un appel au monde. Si seulement il l'écoutait juste une seconde. Le silence subtil danse et vacille, paix et patience comme essence. Un tout qui s'émerveille et qui brille, la force de tous les rêves et les espérances. Le silence, parfum invisible, s'impose à nous sans notre consentement. L'humilité oblige face au prince charmant. De sa sagesse, il veille sur les corps dormants. Lorsque le monde vagabonde et vivant, le silence apaise les horribles moments. Le silence pense, console et guérit. Il offre à chacun la pensée et le répit, un moment de repos et de ressourcement, juste de quoi se poser les bonnes questions. Puisse-t-il faire de nous des clairvoyants? Dans le monde de la vie, le silence est le meilleur compagnon. Si seulement nous prenions une minute pour observer en silence ce qui fragilise et persécute, l'homme souvent coupable de sa propre chute, d'un hypercute, le silence cristallise et met KO. N'est-il pas le temps de saisir la faiblesse de l'homme et ses multiples défauts? Le silence lance un appel au monde. Si seulement il l'écoutait juste une seconde. Le silence, subtil, danse et vacille. Paix et patience comme essence. Un tout qui s'émerveille et qui brille. La force de tous les rêves et les espérances. Confidence à un ami qui fait du bien. Tu sais tout ce que je délivre et je retiens. Tu es celui par qui l'esprit se souvient, oh, comme il aime être calme et serein. Le passé est passé, mais le futur est à venir. Je profite de ces lignes pour y marquer ma promesse, prendre l'instant du silence et de toute sa sagesse. Je veux m'y tenir et je préfère l'inscrire, car on dit que les paroles s'envolent et que les écrits peuvent se retenir. Alors voici ma déclaration, dans ce qu'on néglige. Elle n'est pas une morale, mais ma propre leçon. Grâce à Dieu, j'ai appris qu'il fallait partager ces apprentissages. Dans le plus grand silence, je vous livre ce message. Le silence lance un appel au monde. Si seulement il l'écoutait juste une seconde. Le silence subtil danse et vacille. Paix et patience comme essence. Un tout qui s'émerveille et qui brille. La force de tous les rêves et les espérances. Pour le coup, il fallait mettre du silence
avant l'un de mes morceaux les plus vieux. Il a 20 ans ce texte. Il a 20 ans et j'étais fougueuse, je le suis toujours. J'avais envie de défier toute forme d'injustice. Et donc voici l'expression de ma colère et de mon incompréhension. Tous en bataille, juste un détail, chaque bataille, parcours en braille, naît d'une entraille. Politique actuelle, chaotique et conflictuelle, sorte de passerelle pour plonger plus haut. Mais le haut fait mal lorsqu'on retombe sur ses ossements. Désagréments sur tout continent, heurtant, choquant, petits et grands, grandissant la haine et le mécontentement et se contenter de faire semblant face au spectacle vivant mais sanglant. Sangloter le soir dans son lit, ligoter de nos épines tortueuses de l'esprit. Certains se relèvent et d'autres en crèvent et le temps continue de couler. Porter le masque, un casque contre choc, anti-loc, plongé dans le roc, devenu bloc par peur d'être choqué. Carapace décortiquée, chair à nu, nudité à vue, les bouches vont se rassasier. Que va-t-on laisser de votre vertu? Pendu, perdu, suspendu à l'autre, l'homme n'est plus. On croit vous connaître, juger sur votre paraître, l'âme et l'être qui est lésée. Elle ne peut transparaître sans qu'on l'agresse, qu'on la blesse, qu'on la maltraite. Elle n'est en soi qu'une étoffe de soie fragile à offrir. Se donner, c'est pas si facile à vrai dire, et pourtant on croit se connaître et on se rentre dedans sans être prudent. Et lorsqu'on apprend, on se regarde en pleurant. Si j'avais su, j'aurais été moins violent. Tous en bataille, juste un détail. Chaque bataille, parcours en braille, naît d'une entraille. Tous en bataille, juste un détail. Chaque bataille n'a ni la même taille, ni la même faille. Et nous, quelque part ici, sans qu'on nous ait demandé notre avis, on se tue, on se détruit. Quelque part ici, nous serions mieux unis. Tous en bataille, juste un détail. Nous serions mieux unis. Tous en bataille, juste un détail. Chaque bataille n'a ni la même taille, ni la même faille. Nous, quelque part ici, nous serions mieux unis. Politique actuelle, chaotique et conflictuelle, sorte de passerelle pour plonger plus haut. Mais le haut fait mal lorsqu'on retombe sur ses ossements. Désagréments sur tout continent, tous en bataille, juste un détail. Nous serions mieux unis. Parce que ça dansait aussi avant. Alors ce recueil, il n'est pas totalement autobiographique. Et le morceau qui va suivre, c'est une de mes premières rencontres très troublantes. Cette femme, lorsque je l'ai rencontrée, elle était tout simplement à un carrefour de sa vie et elle ne savait plus. Est-ce qu'il fallait continuer à vivre ou est-ce qu'il fallait laisser la vie derrière elle? Elle pianote les mots, prise en soi les pianotes, usée de désarroi, une reine au bras du roi croit qu'elle vaincra. Elle est piquée, belle au cœur saigné, valet de pique, cynique, conte de fées à la fin tragique, elle s'est effacée.
Elle pleure, se livre d'heure en l'heure, mais ne s'échappe pas. Elle reste là, funeste, celle qu'on déteste ne se bat pas. Tourbillonne, s'emprisonne, s'empoisonne, ne bouge pas. Aime presque être tirée vers le bas, fresque de tir, elle est une cible qui attire, régie de son état. Battement, battement d'un souffle étouffé, cherche à éclater, tâte le pouls, ne tient plus un sou. Saoule de substance, plane dans l'absence, réminiscence, essence d'errance, seule tripe. Ces tripes prises en grippe, agrippées aux rêves qui ne durent pas. Une crève, une maladie qui part. Elle voulait des ailes, voler libre. Elle voulait des ailes, voler. Elle voulait voler. Ça et là, las, patauge en désir de souffrir. Elle ne veut dire ni les rires, ni les sourires. Vivre avec lui, nuisible combat. Les bras ballants, la tête balance, bientôt plus de convalescence. Les condoléances approchent, elle s'accroche. À tort ou à raison, faut démolir cette prison. Zombie la nuit, elle oublie ce que veut dire vie. Grandement, déferlement d'interrogations sans fondement. Mais dans l'infondé, la certitude de le quitter s'est installée. Instant de faiblesse, délaisse la raison, mais pas question de se laisser aller. Dans l'océan de son combat, bras son nage libre, elle trouvera le bord. À bâbord, c'est sûr, elle s'en sortira. En surface, l'illusion n'existe pas. Ouvre les yeux, l'illusion n'existe pas. Ouvre les yeux, l'illusion n'existe pas. Elle voulait des ailes, voler libre. Elle voulait des ailes, voler. Elle voulait des ailes, voler libre. Elle voulait des ailes, voler. Voler libre. Voler, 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 voler. Voler libre. 19 mètres carrés, c'est petit, mais il y en a qui vivent dans des espaces encore plus réduits. Et c'est ma rencontre avec elle, encore une fois, qui, pareil, se sentait cloisonnée pour plusieurs raisons diverses. Très souvent, malheureusement, la mauvaise rencontre. Bien entendu, il y a des hommes bien, il faut le dire, mais il y a aussi beaucoup d'hommes qui, malheureusement, tracent la route de beaucoup de déroutes, malheureusement. Et c'est donc mon texte 19 mètres carrés que je vais vous offrir à présent. J'habite un 19 mètres carrés, camisole de force, j'arrive pas à respirer. À ma fenêtre, je laisse mon bras tomber, reste plus. Arrêt sur image. J'arrête la vie sous mon démarrage, ce bloc, j'en suffoque comme barricadé dans un mirage. Rage au ventre, j'entre, je sortilège du destin en main. En vient modifier, faut des années pour apprécier. Image arrêtée, sans cesse dans ma tête en détresse. Confusion de mes pas, je veux laisser des traces sans m'enfoncer. L'écran en avant, je n'y songe pas. Ni requin, ni félin, seul mon cœur me donnera. L'espoir se rêve, en bref il fait vivre et navire. Chavire ou pas, l'espoir se rêve. Le gouffre mouvant, trop peu pour moi. Moi je préfère m'accrocher. Il y a ici des filets où s'agripper. Oh, le gouffre.
état d'âme, ma faiblesse, là où le bas blesse, je me laisse porter. Traduire des fenestrines, sur ce bord, il suffit de sauter. Mes cours de récréation, y a-t-il jouer à sauter mouton et tomber sur le front? On joue qu'une seule fois, on saute, on ne saute pas, affronte. Moi je suis soldat au front, j'affronte la solitude. Sauter c'est trop facile, trop servile. Là où les bâtisses s'élèvent, élèvent en sursis, je tisse ma voile, ma toile. Mon étoile est à portée de main, à la croisée de tout chemin. Et j'ai usé mes souliers, épousé ciment pour mieux batailler, effacer le réveil brutal. Tout doucement, pas à pas, et je m'éveille, on s'éveille. Éveille en veille devant le miroir, le face à face permet de se voir, mais pas d'inquiétude. L'âme ensevelie dedans peut se vêtir d'espoir. L'espoir. Le gouffre mouvant, trop peu pour moi. Moi je préfère m'accrocher. Il y a ici des filets où s'agripper. Le goût, trop peu pour nous. Nous on s'accroche. L'espoir serait, l'amour fait vivre. L'espoir serait, l'amour fait vivre. Nous on s'accroche, nous on s'accroche. Nous on s'accroche. Quand on a fini de s'énerver. C'est cool aussi parce que au final, petit à petit, on guérit et puis ça devient un remède. Et alors, on a envie de dire tout simplement de belles choses. Alors, je dis pas que depuis tout à l'heure, je dis des mauvaises choses. Hein. Juste envie de dire amour. Parce que nuit et jour, l'amour dévoile sa lumière et qu'à chaque instant, il est prière. Vive l'amour, celui qui vibre et qui court, celui qui ne craint rien et qui en un tour brille, renforce et berce chaque être sur terre. Et bien au-delà de l'univers. Amour, je te conjure de ne pas abandonner ceux te réclamant à voix haute ou en secret. Amour, sans toi nous sommes perdus. Tu es notre eau, notre pain, notre dû. Juste envie de dire amour, loin de la guerre et du sang, loin de la haine et des faux semblants, l'amour de celui qui est silence et vie d'espérance, l'amour de la joie, de la sagesse et de la délivrance. Vive l'amour jusqu'à plus de limite, celui qui se gagne et se mérite, à force de persévérance et de bienveillance, l'amour triomphe sur toute défaillance. Amour, je te conjure de venir nous envahir, pour que des ténèbres, la lumière ne fasse que rejaillir. Amour, sans toi, nous sommes que des errants, vides comme morts vivants. Alors amour toujours dans nos esprits et dans nos âmes, amour chassant la haine et ses flammes, amour comme porte ouverte sur l'avenir. Là où il y a le pire, l'amour y construira son meilleur empire. Alors ce texte, il est particulier. C'est un nouveau texte. Et lorsque j'ai été invitée en Belgique, donc par Madame Malika Hamidi, elle m'a dit voilà, tu comptes faire quoi dans ta prestation artistique? Et je lui dis bah, c'est très troublant. Un texte vient de naître et je pense qu'il sera très bien pour cet événement. Et encore une fois, et bien entendu mes yeux, parce que c'est important, parce que
En fait, c'est tout le monde pareil. L'être humain, c'est pareil. Et les hommes aussi, ils vivent des choses qui sont douloureuses et on en parle peu. Donc ça aussi, il faut le souligner. Voilà. Mais voilà. Le truc, c'est que là, le morceau s'appelle Femme, F apostrophe et nos âmes. Merci. Je suis femme, belle telle que je suis, homme qui bat, mon combat n'a pas de prix. Je suis femme, belle telle que je suis, mon combat, ma liberté, ma vie. Femme, femme. Il y a celles et ceux qui veulent le contrôle pour faire de l'être un vivant mais un mort. Fashion victime jusqu'au bout de la ligne, les ongles et les corps artificiels. Des pantins articulés à l'image des téléréalités. Qui décide quoi? Il y a celles et ceux qui s'acharnent contre elles, décidant de leur gré de cheveux voilés à ternir les écrans de slogans irritants pour que surgisse la haine au plus haut firmament. Qui soumet qui? Qui? Je suis femme, belle telle que je suis, âme qui va, mon combat n'a pas de prix. Je suis femme, mon combat, ma liberté, ma vie. Et la justice impartiale pour un même travail, un salaire inégal. On pointe les religions mais qui avancent donc à reculons. Qui te dicte tes faits et gestes et te bombarde ta conscience de pub indigeste, te pointant le bistouri comme seule alternative pour être jolie. Qui soumet qui? Qui décide quoi? Qui? Les petites filles ne sont plus, on leur a volé leur innocence. Tous responsables, comme baignés dans le fossé d'ignorance. Qui décide quoi? Qui soumet qui? Qui? Je suis femme. Je suis femme, belle telle que je suis, âme qui va, mon combat n'a pas de prix. Je suis femme, mon combat, ma liberté, ma vie. Pour toutes celles qu'isolées, assassinées, on ne fera pas d'elle un unique modèle à la plastique de rêve, tant que cela plaise à ces messieurs. Où sont donc les défenseurs de la laïcité? Où sont donc les défenseurs de la laïcité face à celles qu'on dénude de leur dignité? Qui décide quoi? Qui soumet qui? Qui? Pour toutes les femmes de l'ombre, les prix Nobel et les patrons, pour toutes celles âgées, petites, grandes, cheveux frisés, teints basanés, celles qui ont supporté, éduqué, cajolé, les mères, les sœurs, à vous qui avez précédé, celles qui désignent l'indigne et que l'on tue, celles dont le labeur est déchu. Femme telle que vous êtes belle et libre. Femme belle telle que vous êtes belle et libre. Vous décidez comment vivre. Femme, femme, femme. Je suis femme, belle telle que je suis.
c'est toujours sympa de chanter un texte devant les premières concernées. Ça a beaucoup d'émotions. Et voilà. Et là, j'en ai encore. Parce que tout à l'heure, moi, je suis une femme, justement, qui m'inspire de l'autre. Et donc, j'écoutais avec grande attention le passage des autrices, le passage de Nawal. Et je savais déjà que le texte qui va suivre me transcendait déjà à ce moment-là, en fait. Dans le sens où on est, donc pour ma part, vous êtes belge pour la plupart, on est française et français pour ceux qui le sont. Mais on ne se sent pas être français, c'est bizarre quand même, la vie. Et pourtant, cette pluralité pourrait être une richesse. On nous a très souvent dit qu'elle ne l'était pas, et qu'on était bizarre, et qu'on était ci et ça. Alors qui on est? Je ne comprends pas. Et un jour, pour me guérir, j'ai écouté juste l'histoire de ma famille. Et j'ai demandé plus de renseignements sur mon pépé. Allah yarhamou, paix sur son âme et paix sur les âmes de nos morts. J'ai demandé, j'ai dit voilà, bizarrement, j'ai fait allemand première langue parce que Pépé parlait l'allemand, mais je ne sais pas pourquoi. Et là, on m'a dit, mais tu sais, Pépé, il a fait la Seconde Guerre mondiale. Ah bon? Waouh! La Seconde Guerre mondiale? Oui, il a fait la Seconde Guerre mondiale. D'accord. Alors tout à l'heure, je disais que j'avais mal commencé à l'école, mais bizarrement, j'ai bien évolué. Et tout comme Romy, alors j'ai pas été jusqu'au livre, mais tu me donnes l'envie parce que je l'ai gardé, il est sur disquette. Ça date. Ça date. Mais pourquoi pas le remettre au goût du jour? Et en fait, je suis arrivée jusqu'au master, alors qu'on disait de moi, bien entendu, que je n'arriverais nulle part. Et là, pour mon mémoire de fin d'études, j'avais choisi le sujet théâtre d'entreprise. Et en printemps, alors qu'il restait que quelques mois, j'ai dit ce sujet ne m'anime pas en fait, mais alors pas du tout. Et le film de Rachid Bouchareb en 2006 sort, Indigène. Et là, j'ai dit oh, c'est ça que je vais faire. Et donc, je vous propose de découvrir l'histoire de mon grand-père, mais l'histoire aussi de plusieurs autres grands-pères, l'histoire de beaucoup d'oubliés africains qu'on a enrôlés pour la Seconde Guerre mondiale et à qui on a oublié de remettre peut-être les mots à leur place. Voilà, donc ça s'appelle dédicace. J'ai rien préparé, je me suis juste trouvée là, pas même médité, je traverse et je vois. J'ai rien vu venir, je me suis juste égarée, pas même recherché qu'on se souvienne de moi. La faute à qui si j'ai dû me plier? La faute à quoi si j'ai baissé les bras? Je me suis lancée aveugle comme un fauve à la gueule pleine de férocité. J'ai porté sur mon dos le fardeau de chacun. Le sang n'a fait que couler, mes sentiments se sont écoulés. Et des grenades dans les yeux, du feu dans la tête. La guerre te rend fou et les fous se font chiens. J'ai rien préparé, je me suis juste trouvée là, pas même recherché qu'on se souvienne de moi. J'ai rien vu venir, je me suis juste égarée, pas même recherché qu'on se souvienne de moi. La faute à qui si j'ai dû oublier? La faute à quoi si j'ai baissé les bras? Finalement j'étais qui, j'étais quoi? Un bouclier de chair, un bouclier de soie, un rien qui ne vaut pas cher, un rien qu'on ne voit pas. Pourtant, oh garde à vous pour le pays des méandres. Récompense à la clé, honneur sur papier, au final, juste des promesses éparpillées. J'ai rien préparé, je me suis juste trouvée là, pas même médité, je traverse et je vois. J'ai rien vu venir, je me suis juste égarée, pas même recherché qu'on se souvienne de moi. J'ai rien décidé, dans ce combat erroné, on se demande ce qu'on fout là, enrôlé, en balade, en croisade, sur des chemins oubliés, mais seulement qui viendra me sauver? J'ai goûté à la misère sauvage, au front, un lavage de cerveau qui s'y pique, ne sauve pas sa peau. On te pique à la morphine, tu urines de douleur, on se sert de toi. Tant que ton corps est en état, tu te bats, aux horreurs on t'enterre. Et pour ceux qui soufflent encore, un tas d'horreurs. Et même si tu t'en sors, tu n'oublies pas
chien. Mais la guerre te rend fou et les fous se font chiens. Des lendemains et des matins jusqu'à ce que sonne la fin. Demain résonne un retour ancien, rescapé ou miraculé, venu compter la vérité. Lorsque les portes se sont fermées, que les yeux se sont braqués, mon cœur trop lourd a lâché des images animées. L'acier, les balles et les tranchées. Dans nos manches, nos bras se sont perdus. Dans les trous étanches, certains ne respirent plus. Les mémoires trouées par les missiles, les mémoires clouées sur un drame civil où les vies en péril n'ont jamais trouvé repos. Existence volée, reconnaissance en lambeaux. Les escrocs ont oublié de remercier les vrais héros. J'ai rien préparé, je me suis juste trouvé là. Pas même médité, je traverse et je vois. J'ai rien vu venir, je me suis juste égaré. Pas même recherché, qu'on se souvienne de moi. La faute à qui, si j'ai dû plier? La faute à quoi, si j'ai baissé les bras? Je me suis lancé aveugle comme un fauve à la gueule pleine de férocité. Et j'ai porté sur mon dos le fardeau de chacun. Mon sang n'a fait que couler, mes sentiments se sont écoulés. Et des grenades dans les yeux, du feu dans la tête. La guerre me rend fou, c'est nous les Africains. C'est nous, revenus de loin. J'ai rien préparé, je me suis juste trouvé là. Pas même médité, je traverse et je vois. J'ai rien vu venir, je me suis juste égaré. Pas même recherché, qu'on se souvienne de moi. Finalement j'étais qui, j'étais quoi? Un bouclier de chair, un bouclier de soie. Un rien qui ne vaut pas cher, un rien qu'on ne voit pas. J'ai rien préparé, je me suis juste trouvé là. Pas même médité, je traverse et je vois. J'ai rien vu venir, je me suis juste égaré. Pas même recherché, qu'on se souvienne de moi. Le texte qui va suivre, c'est aussi la rencontre d'une femme qui est devenue ma meilleure amie. Je l'ai rencontrée sur scène et elle avait le visage tuméfié. Elle faisait son texte en fait, voilà, avec. J'étais très surprise de voir une femme avec des bleus sur le visage et être là, présente devant un public. Et quand la pause a eu lieu, j'ai été la voir et j'ai discuté avec elle. Et je lui ai dit, mais c'est quoi tout ça? Et la manière dont elle m'a raconté son histoire a fait que le texte qui va suivre, j'ai voulu lui mettre une rythmique différente. J'étais petite fille. J'étais petite fille et je voyais alors l'amour comme un rêve. Un rêve bien blotti dans le creux de ma main. Il y avait le prince, son cheval blanc, ma robe aux manches bouffantes et mon château sur le cap blanc. Petite fille dans ma bulle, je voudrais qu'on m'explique. Peut-on aimer sans histoire, sans qu'il soit continusoire? Étudier l'amour en cours mathématique, thématique ou théorème, sans symbiose arithmétique pourrait croiser cette suite logique. Amour plus amour égale amour unique. Moi je sais pas trop. L'iris séché, sévice d'aimer, ma chaud et l'alarme. Réalité vandale de l'amour scandale et vacarme. Alors j'ai pointé sur le brutal, doigt évincé l'homme animal. J'ai coincé le soupir, je veux plus qu'il expire. J'étais petite fille et je voyais alors l'amour comme un rêve. J'étais petite fille et je voyais alors l'amour. J'étais petite fille et je voyais alors l'amour comme un rêve. J'étais petite fille et je voyais alors l'amour. Ok, avant je te suis, tu me fuis. Maintenant que je te fuis, tu me suis. T'as pas l'impression de me bousiller, souiller ma vie, un paillasson. Tu t'essuies et que t'écrases avant d'entrer. Et que rêve de valse vie. Valse sur round, coup de gueule underground. Et même chaos sur le tapis, tu t'appuies toi sur un
jaloux, tu vous fais l'union comme un fou. Brisé, j'ai tenté, raccommodé, recollé et même reprisé. Mais à vouloir réparer, j'ai fini par muser. Mais écoute, les plaies se sont fermées, cicatrices apparentes, mais je serai camouflée. Or, ce pantoufle de couple contemplé, moi, je veux plus l'assumer. J'étais petite fille et je voyais alors l'amour comme un rêve. J'étais petite fille et je voyais alors l'amour. J'étais petite fille et je voyais alors l'amour comme un rêve. J'étais petite fille et je voyais alors l'amour. L'amour, ça s'apprend, ça se partage correctement. Oui, l'amour, une histoire de loi où la passion ne rime pas avec raison. Dérision de croire qu'on tient bon au son de l'histoire qui touche le fond. De rebond à rebond, tu peux te faire mal. Évitons donc cette chute fatale. L'amour, c'est du boulot. Et sécurité d'emploi, n'agis pas sur ce plan-là. Vaut mieux partir sans préavis quand la crise sans répit dépose de bilan qui s'ensuit. Insultes et hématomes, fusion déchue sans arôme, réconciliation guerrière, presque mise au cimetière. Ben moi je me jette dans le donjon, je me livre même au dragon. C'est ce qui arrive quand le prince est con. Je me jette dans le donjon, je me livre même au dragon. C'est ce qui arrive quand le prince est con. J'étais petite fille et je voyais alors l'amour comme un rêve. J'étais petite fille et je voyais alors l'amour. J'étais petite fille et je voyais alors l'amour comme un rêve. J'étais petite fille et je voyais alors l'amour. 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 Ça s'apprend, ça se partage correctement. L'amour, une histoire de loi où la passion ne rime pas avec raison. Dérision de croire qu'on tient bon au son de l'histoire qui touche le fond. De rebond à rebond, tu peux te faire mal. Évitons donc cette chute fatale. L'amour. L'amour. En France, en Belgique ou ailleurs, il arrive que des familles soient touchées par différents drames, ou ce qu'elles considèrent être un drame. Et le milieu carcéral en fait partie. Beaucoup de familles, très bien, sont touchées par cette question. Et malheureusement, encore une fois, on n'en parle pas. Pire encore, on ne sait même pas ce que ces gens-là vivent et comment ils se heurtent à la méchanceté gratuite alors qu'ils n'ont rien fait. Donc je vais vous présenter un autre de mes morceaux qui s'appelle « Ça n'arrive qu'aux autres » parce que très souvent on dit « ça n'arrive qu'aux autres, ça n'arrive qu'aux autres ». Papa est un chaos debout sans savoir pourquoi. Maman a mal effroi lisible, tremblante, elle savait déjà. Il se souvient si bien ce soir, il était grisonnant, pluvieux et même déprimant. Reste de sentiments plantés en lui comme la peste, reste de soupirs effroyables, expirés sans syllabes. Se souvient, ce mal qui vous prend, vous rentre dedans, ce mal qui d'assaut s'est jeté d'un saut sans vous le demander. Ce mal qu'on ne voyait que chez les autres, ça n'arrive qu'aux autres et pourtant c'est arrivé et vous laisse comme mort-vivant à vous demander de cet instant si vous rêvez. La larme peinée appelle à pitié, sourd le destin, mais sonne le refrain, celui qui sans cesse apprend que même en tristesse, les portes s'ouvrent à point à celui qui sait attendre. La larme peinée appelle à pitié, sourd le destin, mais sonne le refrain, celui qui sans cesse apprend que même en tristesse, les portes s'ouvrent à point à celui qui sait attendre. La larme peinée
qui va éclater. Ils se sont tous perdus dans leurs pensées. Après ces mots, flash photo, assis derrière les barreaux, un fils seul et emprisonné, enchaîné pour plusieurs années. C'est flash audio, mon cœur a besoin de toi, fils, et ma raison est déroutée. Je ne veux pas de ces jours où tu n'en sentiras l'air qu'au fond du cours. Là, il a pleuré à noyer son désespoir. Et cette maman, pauvre diamant, froide, blanche, visage qui penche, morale tranchée sur le plancher, souillé du drame avalanche. Ambiance à la sueur étrange, étanche, et rien ne peut s'échapper. Une mère sans enfant se sent comme avortée. La larme peinée appelle à pitié. Sourd le destin, mais simple le refrain, celui qui sans cesse apprend que même en tristesse, les portes s'ouvrent à point à celui qui sait attendre. Mais les portes s'ouvrent à point à celui qui sait attendre. Puis on s'émarie ce pire dont on parle si bien, ce pire qu'on connaît puisqu'au bout de chaque destin, alors ce qui arrive ce n'est rien, il n'est pas monté vers les cieux, juste incarcéré, c'est déjà mieux. Et on imagine cette scène assassine, visage plaqué contre le sol, la peur de l'homme qu'on isole. Il est parti en début de matinée, tout plein de festivités, les sirènes ont chanté, police dessine le tableau des prochaines années. Le juge, les jurés, condamnation prononcée, sans juste effet. À 20 ans, on ne sait pas trop ce qu'on fait, mais amendement d'une justice bête et disciplinée. S'il était François, bien français pour les faits, il n'aurait pris que quelques mois. Il en mémoire ce numéro d'écrou, nouvelle identité de l'écrou et de trou. Il en mémoire tous ces parloirs pour 4 heures de trajet, 45 minutes d'intimité. En bois sans gorgée, il est si difficile de se parler. Et pourtant, ils sont là, ces moments fortement ancrés. Récré, on partage des instants familiers, des accolades et des baisers. Et c'est son histoire. Et si encore quelques mots, il est trop tard. Ils ont fermé les portes, amère sorte de au revoir. C'est son histoire. Et si encore quelques jours, il se souvient si bien, ce soir il était grisonnant, pluvieux et même déprimant. Reste de sentiments plantés en lui comme la peste. Reste de soupirs effroyables, expirés sans syllabe. La larme peinée appelle la pitié. S'ouvre le destin, mais sonne le refrain, celui qui sans cesse apprend que même en tristesse, les portes s'ouvrent à point à celui qui sait attendre. La larme peinée appelle la pitié. La larme peinée appelle la pitié. S'ouvre le destin, mais sonne le refrain, celui qui sans cesse apprend que même en tristesse, les portes s'ouvrent à point à celui qui sait attendre. Mais les portes s'ouvrent à point à celui qui sait attendre. La larme peinée appelle la pitié, mais les portes s'ouvrent à point à celui qui sait attendre. J'ai amené avec moi un miroir. Alors, la vérité, c'est que je triche aussi derrière le texte. Voilà. Et comme je suis quelqu'un de... Je dis les choses. C'est pas grave. Ce qui compte, c'est qu'en fait, ce qui est voulu, c'est que très souvent, on se regarde de la mauvaise manière. On ne se regarde pas de la bonne manière. Et les hommes, vous avez moins cette difficulté, mais quand on est une femme... Et qu'on avance dans le temps, on se dit oh, je vieillis. Oui, et alors? La vieillesse, c'est beau. Lorsque j'ai écrit ce texte, je me suis dit, dans ma spiritualité, écrire un testament, c'est très important. Et quand j'ai regardé, je me suis dit, ok, j'ai écrit un testament, mais en fait, j'ai rien à donner, moi. C'est pas de vraiment. Ceux qui viennent derrière, les pauvres, voilà. Après, j'ai réfléchi tout ça, je me suis dit, mais Manel, Dieu, il t'a donné ce don. Et ton meilleur testament, c'est tes mots. Voilà. Donc, j'ai écrit ce texte-là dans ce sens-là, parce que je ne sais pas si j'arriverai jusqu'à cet âge-là. Et la musique qui m'accompagne est de Caroline aussi. Tout comme le morceau Femme. On mettra sa photo à la fin.
Si un jour je suis vieille, j'aimerais l'être en accord avec toi. Si un jour je suis vieille, je voudrais être plus proche de ton pardon sur moi. J'aimerais m'être purifiée et m'être détachée de toutes les chaînes. En vivant cette vie, j'ai fait la découverte de la raison qui s'échaîne. J'ai pu m'apercevoir de la difficulté de trouver la voie sûre. J'ai pu me rendre compte des chemins et des déviations. J'ai pu comprendre qu'avant toute chose, je recherche ce qu'il y a de pur. Alors si un jour je suis vieille, je voudrais avoir trouvé l'équilibre à profusion. Je voudrais me sentir en paix, loin des doutes et confusions, juste une âme libre. Si un jour je suis vieille, j'aimerais l'être en accord avec toi. Si un jour je suis vieille, je voudrais être plus proche de ton pardon sur moi. Avoir réglé mes comptes et partir d'ici-bas apaisé. Laisser comme dernier souvenir sur mes lèvres un joli sourire et que tu m'aies pardonné mes faux pas et mes délires. Si un jour je suis vieille, j'aimerais l'être en accord avec toi. Que tu m'accueilles dans ton amour à durée indéterminée. Si un jour je suis vieille, je voudrais pouvoir me dire que j'y ai pensé. Alors je l'inscris pour que jamais cela ne soit oublié. Il y a cette route qui s'appelle vie, avec au bout une grande porte qui s'appelle mort. Plus je marche, plus je m'approche, prête à ouvrir. Plus je réfléchis et je me demande ce qu'il y a de pire. Rester coincé dans un monde imparfait ou retrouver son créateur pour le dernier décret. Si un jour je suis vieille, je voudrais faire le bilan. Si un jour je suis vieille, j'aimerais me dire que j'ai pu limiter la casse et m'éloigner des faux semblants. Si un jour je suis vieille, je vais m'assenter ma conscience pour aider les autres à maintenir en eux l'espérance. Si un jour je suis vieille, parce que je ne sais pas ce que tu m'as réservé, j'aimerais pouvoir dire que ma plus belle réussite, c'est de t'avoir mentionné. Que tu m'aies compté parmi celles et ceux qui t'ont appelé. Que tu m'aies choisi pour l'écrire et me le rappeler. Très souvent prise par l'accumulation de mes erreurs, je me blottis au fond de moi pour scruter mon cœur. Tant de contradictions que si j'écoutais, j'irais à la perdition. Mais il subsiste ton amour qui me raconte que le combat est beau, que tu es toujours là, le meilleur repos. Si un jour je suis vieille, j'aimerais l'être en accord avec toi. Si un jour je suis vieille, je voudrais être au plus proche de ton pardon sur moi. Si un jour je suis vieille, je vais m'assenter ma conscience pour aider les autres à maintenir en eux l'espérance. Si un jour je suis vieille, parce que je ne sais pas ce que tu m'as réservé, je voudrais me dire que ma plus belle réussite, c'est de t'avoir mentionné. Si un jour je suis vieille, j'aimerais l'être en accord avec toi. Je voudrais être au plus proche de ton pardon sur moi. Si un jour je suis vieille, et je répète, je voudrais dire que ma plus belle réussite, c'est de t'avoir mentionné. On arrive presque à la fin. Et là, le morceau qui va suivre, eh ben, c'est le plus ancien. Il a 22 ans. Oui, il a 22 ans et c'est un de mes morceaux, j'ai envie de dire, je sais pas, qui m'anime et qui m'animera toujours. Et voilà, c'était la première fois, j'avais le papier à la main, c'est ce que je vous ai dit tout à l'heure, ma rencontre avec Abdelmalik et le Grand Corps Malade. J'avais 22 ans et non, j'avais pas 22 ans, j'avais un peu plus. Et donc je tenais ce papier et j'étais comme ça. Donc voilà, je vous l'offre. انحاربت على الكلام باش نربح السلام للدنيا في الحلام وانا في الامل. انحاربت على الكلام باش نربح السلام للدنيا في الحلام
الكلام مش نربح السلام الدنيا في الحلم وأنا في الأمل. Mon cœur est en déroute, chargé de plomb sur l'autre route, celle où ce qu'il y a de beau, ma plume connaît mais n'en parle pas. Ma plume à moi ne vole pas, sans gêne, sans elle, elle dit ces mots que l'on pense tout bas. Ma plume, indigène, fidèle, balance le flot sans coup d'état. Regarde, l'encre jette l'encre, ce n'est pas moi, c'est ma plume en émoi qui fait son tour du monde. Elle signe le pacte sur papier et désigne l'ignoble qui inonde. Ma plume à moi promet de tout lâcher. Regarde, ma plume rouspète, ma plume poète et folle aliénée délivre les mots trop longtemps restés enchaînés. Sur ma liste, je compte tous ces êtres qui existent mais qui ne peuvent pas parler. La plume saigne les sévices presque assassinés. À cœur ouvert, à cœur qui gronde, elle compte un monde somnambule avec ses virgules, ses mots, ses points virgules et ses points finaux. Ma plume à moi ne vole pas, sans gêne, sans elle, elle dit ces mots que l'on pense tout bas. Ma plume, indigène, fidèle, balance le flow sans coup d'état. نحارب على الكلام باش نربح السلام الدنيا في الحلم وانا في الامل الكلام السلام الحلم asséchée de famille, pour toutes ces bouches en tristesse, analphabète, muette ou orpheline. Ma plume passe sous l'interdit pour tout dénoncer. Regarde la crise jusqu'au bout des doigts, jusqu'au bout des os, aux limites de la barbarie pour sauver sa peau. Regarde tous ces pingouins cravatés jusqu'au cou, chantent tous le même refrain. On en rit, on en pleure et on regarde avec dégoût. Regarde, mer Méditerranée enneigée, atmosphère phréatique, enrouée et toxique. Le monde se dissipe, enragé se livre bataille. À coups de massue, à coups de bombe, on déchire la terre de ses entrailles. Chaque seconde, on la regarde qui erre et vagabonde. Dessous, dessus, on la regarde qui erre et vagabonde. On déchire la terre de ses entrailles. Dessous, dessus, chaque seconde. 24 et 24 heures d'absence, un hommage à ceux morts dans l'ignorance, ceux pour qui les morts résonnent en choc dans les consciences, ceux pour qui les mots les plus fragiles restent à jamais indélébiles, pour tous qu'on réinvente pas, parce que ce qu'il y a de pur, on ne le réécrit pas. Ma plume à moi ne vole pas, sans gêne, sans elle, elle dit ces mots que l'on pense tout bas. À cœur ouvert, un cœur qui gronde, elle compte un monde somnambule, devenu mort et ridicule, avec ses virgules, ses mots, ses points virgules et ses points finaux. Ma plume à moi ne vole pas, sans gêne, sans elle, sans indigène, fidèle, balance le flow sans coup d'état, indigène.
À cet élan, à ce nouveau départ, un coup de gomme et on recommence. Ça résonne un état-providence à la quête d'un rien. Par tous les chemins, les esprits éveillés veillent. Par tous les destins, ça rêve des 1001 merveilles. Tu ne peux rien contre la résistance, c'est certain. Que croyais-tu au toile malsain? Que tu détruirais l'amour, ses conséquences et ses effets sur les humains? Il jaillit dans les cœurs et s'y installe. Tu ne peux que le renforcer avec toutes tes balles. À cet élan de partage et de générosité, à ce nouveau départ de la dignité, prenons-nous la main et avançons soudés. Rêvons que demain nous soit rendu notre honneur et notre fierté. Espérons le bien, même si multiples injustices et mépris. À cet élan, à ce nouveau départ, un coup de gomme, on avance et on recommence. Il me reste un texte à vous, et c'est le plus important. Pourquoi? Parce que demain c'est la fête des mères. Voilà. Nous c'est la fête des pères. Mais c'est la fête des pères. Son père, il n'y a pas de mère, parce que mère, il faut bien un père pour que... Voilà. On va mettre une paire. Mais bon, là pour l'instant sur les papiers c'est marqué la fête des mères. Donc, le dernier morceau, il est pour les mamans, et puis les futures mamans, et puis les enfants des mamans, donc il y a aussi vous, messieurs. Et donc voilà, bonne fête des mères à toutes celles qui le sont et à celles qui sont en devenir. Maman juste, maman droite, maman persévérante dans l'effort, maman des bases et des repères, des traces et des pas auxquels je me réfère. Maman, force de l'éducation, un amour pur, un amour sûr, un amour qui fâche et brise les armures. Des réussites et des faiblesses, je remonte mes manches au son du moral qui flanche et je reprends de la vitesse. Je savoure la vie même si je me casse la gueule. Au détour, j'apprends qui je suis à me battre seule. Je savoure la vie, même si je me casse la gueule. Au détour, j'apprends qui je suis à me battre seule. Maman, un face à face où l'on se voit vieillir, au son des années qui passent, le temps ça fait mûrir. Maman, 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 un face à face où l'on se voit vieillir, au son des années qui passent, le temps ça fait mûrir. Face aux défis, tes mots pèsent lourd sur la balance. Ma revanche sur hier, c'est aujourd'hui. J'ai longtemps traîné le cordon, des plus et des moins, des je lâche et je reprends ta main. J'ai passé des heures et des heures au garde à vous à me reprocher ton chagrin. Mais maman, sache que dehors ça fait peur, tu sais. Sur mon dos je porte un sac plein de bienfaits. Je remercie Dieu de me protéger, mais sache que plus tu t'affirmes, plus tu fais peur. Plus certains même te haïssent et feraient tout pour t'induire en erreur. Erreur, erreur, maman, ça fait peur, tu sais. Maman, un face à face où l'on se voit vieillir, au son des années qui passent, le temps ça fait mûrir. Maman, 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 un face à face où l'on se voit vieillir, au son des années qui passent, le temps ça fait mûrir. De toute façon, j'ai bien compris comment tout cela se finit. Je passe ces heures de tes conseils et je me suis bien munie. J'avance légère et dans mes
aux mille bonheurs, à jamais unis. Et dans mes prières, j'espère un jour meilleur, aux mille bonheurs, à jamais unis. Maman, un face à face où l'on se voit vieillir, au son des années qui passent, le temps ça fait mûrir. Maman, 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 face à face où l'on se voit vieillir, au son des années qui passent, le temps ça fait mûrir. أمي العزيزة، أمي الحنينة، أمي الغالية، أمي العزيزة، أمي الحنينة، أمي الغالية، أمي أمي أمي. Voilà, qui est l'auteur de tous les pianos et voilà, et avec qui on a travaillé de loin et c'était juste super sympa. Je voulais vous dire que s'il vous reste un peu d'argent, eh ben, il y a mon recueil que je vends en fait 5 € le 7 €. Pourquoi ? Parce que je suis en auto-édition, qu'il est amené à changer parce que enfin j'ai récupéré des musiques et que je vais le digitaliser et qu'en gros il y aura des flashcodes et les musiques seront directement attachées au texte. Donc si vous voulez et qu'il vous reste 5 € dans la poche, car je n'ai ni PayPal, ni Paylib, ni carte bleue, ni Walou, et ben vous êtes les bienvenus. Voilà, merci. Voilà. Merci. Je voudrais remercier particulièrement André pour sa performance remarquable. Et j'oserais peut-être faire une comparaison qui est toute personnelle et qui est très sincère, qui vient du cœur. Mais attention mesdames, il ne faut pas m'en vouloir et toi non plus Manette, parce que tu me fais penser à un homme. Mais pas n'importe quel homme. À qui ? Eh bien, pour moi, tu me fais penser à Léo Ferré. Bravo. C'est un très beau compliment. Dans ces cas-là, je suis tous les jours homme, il n'y a pas de souci. Je suis sûre que Léo Ferré avait beaucoup de part de féminité en lui et qu'il l'assumait pleinement. Merci beaucoup Manel. Alors, on a un peu de retard sur le programme, mais en même temps, tout en douceur.